Ka jeuet Nabi neukheun. Di antara peristiwa ganjil, watée ka trok uroe kiamat, artinya kiamat nyan ka dekat, pajan geukira kiamat nyan ka beutôi-beutôi dekat? Munculnya Dajjal ke permukaan dunia. Man pat tateupeue Dajjal nyan inoe teubiet? Ka dari jameun Teungku, dari nek-nek tanyoe, dari mak-mak tanyoe, bahkan manyak tanyoe baroe jih. Ka geupeugah Dajjal nyoe inoe teubiet lam dunia. Juj Majuj inoe teubiet lam dunia. Mana teubiet-teubiet goe? Ka nyan pertanyaan. Hana goe trok-trok Dajjal nyan. Keu keuneuk ngieng kiban hi, keuneuk peusu bupah sigoe. Oh, bèk. Bèk niat rencana nyan, nyan pungo rencana nyan. Bèk niat rencana, rencana nak peusu Dajjal pat neuk dah. Nak adang bak tutoe ulih. Niat preh até ija keunoe. Karena ija haji. Nyang pat kitab. Wa min amarati qurbi khurujihi. Di antara tanda Dajjal sudah sangat dekat keluar daripada persembunyian, nyoe hanjeuet iteubiet karena hana idin. Kekuatan Dajjal adalah kemungkaran yang membabi buta dalam dunia. Lewat le kejahatan dalam dunia, Dajjal makin mudah untuk diteubiet karena jiteungoh geuranti. Hana lé ureueng ibadat, maka nyan mempercepat teubiet Dajjal ateueh rhueng dunia. Neupeugah, qurbi khurujihi, tanda paleng toe Dajjal ka inoe teubiet, qillah, sedikit amar ma'ruf wa naha anil mungkar. Sangat sedikit ureueng nyang peugah nyang ma'ruf, sangat sedikit ureueng nyang peugah nyang mungkar. Hari ini sudah membabi buta. Nabi neupeugah, banyak peristiwa ganjil nyoe Nabi neupeugah meurojéh. Nyang keujeuet peureulée maulid, keupeue tapeugah maulid? Untuk tapeugah nyang ka lheueh neupeugah lé Nabi. Tugas Nabi dalam dunia nyoe memperkenalkan Yahudi. Tugas Nabi dalam dunia nyoe memperkenalkan Nasrani. Kenapa? Payah geupeuleumah lé Nabi, geupeuturi. Karena mereka adalah musuh Allah Ta'ala yang nyata dalam dunia. Musyrik jih. Hai tem ibadat keu Allah jih. Imeudoa kan bak Allah. Ipeulikot agama Allah. Bahkan Nabi neupeugah baroe jih, watée geupeugah kisah-kisah yang akan terjadi bak umat akhé zaman nyoe geutanyoe nyoe, Nabi secara tegas neupeugah. Peue neupeugah lé Nabi? Tanda kiamat ka keuneuk trok, Dajjal ka inoe teubiet, agama ka reuloh, rata sagoe hana udeb syariat, rata lungkiek ureueng ka ipeugét jeuet keu kaplat. Maka Nabi neupeugah, "Saya'ti zamanun alal ummati," akan terjadi di kalangan umat lôn, akan banyak di kalangan umat lôn. Toh umat Nabi? Nyoe keu geutanyoe nyoe. Nyoe geutanyoe nyoe umat Nabi Muhammad. Nyoe geutanyoe nyoe orang-orang yang sedang membicarakan syariat Allah, syariat Rasulullah. Peue Nabi neupeugah? "Saya'ti zamanun alal ummati," akan terjadi dalam kalangan umat lôn inong dan agam. Tidak pandang dia itu laki, tidak pandang dia itu perempuan. Jangan kita lihat dia itu pemuda ataupun dia itu gadis-gadis remaja. Yang jelas, mereka sama pergerakannya. Putra sama pergerakan. Nabi neupeugah, "Yattabi'una man min khalfihim." Ramé umat lôn bak akhé dunia. Watée dunia ka keuneuk kiamat, ramé umat lôn diikot, diseutôt, dimuudép, icok contoh, ipeusaban droe ngon manusia, ngon keulompok, ngon kawôm, nyang kawôm nyan adalah kon kawôm lôn. Mereka tidak lagi mengikuti kita. Lôn hai patéh, Nabi peugah. Gata sahabat juga hai deungoe. Nyan pajan keujadian? Ikeue nyoe teungoh. Lé hana lé lôn, hana lé ureueng droe. Donya ka keuneuk abéh, umat lôn mantong na lam donya. Artinya, masih cukup banyak manusia yang mengakui dirinya orang beriman. Tanyoe tapeugah droe umat Nabi Muhammad, rata sagoe mantong na maulid, nyang mantong-mantong tem peugét maulid. Maulid tapeugét, Nabi taingat, syariat tapeugadôh. Ini kenyataan dalam kehidupan. "Yattabi'una man min khalfihim." Mereka lebih senang. Nyoe geutanyoe Nabi peugah. Nabi geutu'oh akhé donya nyoe teujadi. Peue neupeugah lé Nabi, mereka lebih senang mengikuti orang sebelum mereka. Hana galak awaknyan seutôt geutanyoe. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, siapa yang mereka ikuti, ya Rasulullah? Adakah umat-umatmu pada akhir zaman? Mereka tidak mau tahu dengan agamamu, dengan perjuangan ini." Geujaweueb lé Rasulullah, "Ya. Awaknyan han seutôt geutanyoe lé." "Soe seutôt, ya Rasulullah?" "Mereka mengikuti man min khalfihim, orang-orang sebelum mereka lah. Dan mereka nyan kon lôn, kon droeneuh." Soe? Yahudu wan Nasara. Mereka mengikuti orang Yahudi dan mereka mengikuti orang Nasrani. Pakon lagée nyan, ya Rasulullah? Neubaca atra ayat lé Nabi, "Walam yardal angkal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Yahudi, Nasrani, mereka tidak akan pernah diam. Siang dan malam mereka mendakwah, memperkenalkan pergerakan mereka. Mereka meyakini dengan segala macam cara kepada umatku yang bahwa mereka yang benar, mereka yang baik, mereka yang selamat. Mereka lebih maju, mereka pulan, mereka pulen. Yahudi ngon Nasrani, Allah Taala peugah, awaknyan hana seunang, han teungoh dieh, hana mangat bak iduek. Iseumiké uroe malam imusyawarah sabe keudroe-droe. Kiban cara umat lôn, ureuëng Islam, bék lé geupatéh agama Allah, beugeuseutôt agama jih. Na trok ata Nabi peugah, na trok ata Allah Taala peugah, uroe nyoe trok ngon han trok teungku teungoh tapeubuet. Coba lihat gaya hidup ureuëng. Gaya hidup hura-hura. Nyoe keuh nyoe nyang Nabi peugah, banyak keganjilan watée akhé ki até donya nyoe ka akhé. Watée donya ka toe kiamat banyak keganjilan. Ramé ureuëng hana seunang duek lam seumeujid. Meunyoe kan teungoh keujadian. Artinya mereka tidak dekat dengan tempat ibadah. Siang dan malam mereka pada tempat-tempat yang di situ hanya hura-hura. Tanyoe seunang taduek bak keudè kupi. Keudè kupi nyan ada bak teungoh blang ramé ureuëng jak. Teungoh-teungoh malam na ureuëng duek inan meukhém-khém, khém-khém, pudeb api saboh-saboh. Mupat inan ngon api, inan ngon agam, inan peugöt jahé. Teuh peugöt jahé, hana lé tahu urusan agama. Ipeugah até tatham lé geutanyoe, ipeugah nyoe urusan lôn kon urusan droeneuh. Bék neujak uroh lôn, neuuroh droeneuh. Hai cupong tuah, poh-poh 2 malam, beuklam poh 2 malam, ngon mata nyoe lôn kalon. Sidroe seupasang peumuda dan peumudi. Meunyoe na umu aneuk manyak nyan glah 2 SMA ya agam, ya inong glah 3 SMP. Poh 2 malam, iduek bak teumpat keuramaian lagée hi hana meuho-ho. Nyang inong ka tikui ka tôb droe ngon jandôk, nyang agam hana muphom lé peugah, duek tahe. Entah apa terjadi dengan mereka. Pai keujadian ku, bak jalan meuklam. Bak jalan, bak jalan teungoh lôn woe. Piôh teusiat, hana lôn peugah pat teumpat that. Seolah-olah dunia ini sudah tidak berlaku lagi agama Allah Taala. Na ureuëng kheun, "Hai Abiya, bék neuuroh buet gob, neuuroh buet droeneuh. Masalah desya ipeubuet tanggong jaweueb keudroe ngon Allah." Hai, ikée sama-sama lagée kah. Kulakée meu'ah, kukheun kée ngon hi ureuëng Aceh. Sabab teuka tapeugah haba kah kée nyan ka itanyong, hana payah lé itanyong lé ureuëng, pane ureuëng nyan. Meukheun kée tiep Aceh. Nyan daerah-daerah nyang hana jeuet basa Aceh, ureuëng Aceh até geuneuk lakée bu bak ngon meunyo han jeuet keu basa Aceh hana geuturi ureuëng, geuteumeunak. Lé mai ka deuh dah na sobi bu. Nyan lam kawan ramé ngku, nyan pasti na ureuëng seuôt. Hai gam ka teumeunak kadang keunoe ka jak inoe ka pajoh bu. Nyan bunoe hana soe tanyong pat gampông geuikah. Untuk memperkenalkan diri, teunak aju lam kawan ramé, soe nyang keunong-keunong. Berarti kata sandi uroe nyoe kan lé assalamualaikum, lé mai. Hah? Nyan kan bahasa hana gét, bahasa cacian. Tapi meunanlah kehidupan. Nyang geupeugah lé ureuëng nyoe, baik idéh di luwa nanggroe ataupun lam nanggroe, Jakarta, Bali, Jawa, barang-barang keupat. Ureuëng Aceh na barang keupat. Ladôm sing bahasa Indonesia hana jeuet keu bahasa Aceh, hana gét timang. Maka ka deuk keu lam rantau, nyan até ka brat deuk ka geuteumeunak. Watée ka geuteumeunak, ka na ureuëng hôi. Iga nyan bunoe hana geujeuet hôi, pakon teugeungieng ureuëng hi beutak. Até iteumeunak, awak nyoe han jeuet di bahasa Aceh. Perkenalan paling akrab dalam bahasa Aceh, teumeunak. Nyan keuh jeuet ureuëng nyang tiga-tiga teumeunak barang keupat nyan, nyan keuh nyang keuneuk peugah, lôn awak Aceh. Hana leubeh bayang ku. Nyang geubeudôh geupeuhabéh paket trok 200 ribèe teumeunak tok, dari beungoh sampai seupôt habéh paket iem sigoe, meunyo ka habéh paket habéh baterai. Nyang jih teungoh dakwah, ineuk peugah daerah nyoe na si ureueng Aceh, antara laén nyang keu jih.